Чӑваш Республикинчи шкул ҫулне ҫитмен ачасене тӗрӗс аталантарас енӗпе ача сачӗсенченех тӑрӑшаҫҫӗ, вӗсене вӑйӑсем урлӑ сывлӑха мӗн пӗчӗкрен упрама хӑнӑхтараҫҫӗ. Шупашкарти «Йӑрӑ ача» ача садӗнче синхронлӑ ишев элеменчӗсемпе ташлас фестиваль иртрӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Синхронлӑ ишев элеменчӗсемпе ачасене шывра ташлама вӗрентни сывлӑхшӑн питӗ паха. Ҫак спорт тӗсӗ пуҫа ӗҫлеттерет, ҫурӑма тӳрӗ тытма, ушкӑнпа ӗҫлеме вӗрентет. Ҫулсеренех шыв ҫинчи ташӑ фестиваль бассейнра чылай вӑхӑт хатӗрленекен ушкӑнсене хӑй йӗри-тавра пухать. Ку хутӗнче пурӗ 3 команда хутшӑнчӗ. Эпӗ пӗлтӗр ачасемпе синхронлӑ плаванипе заниматься тума пуҫларӑм. Вӗсене питӗ килӗшнипе вӗсем кӑҫал та продолжить тӑвас терӗҫ заниматься тума. Унсӑр пуҫне тата тепӗр команда та синхронлӑ плаванипе пуҫтарӑнчӗҫ ачасем. Ҫулталӑк хушши эпир вӗсемпе заниматься турӑмӑр. Ташшине вӗренсе пӗр команда обручпа ташлать. Тепӗр команда костюма хитрелетсе чечексем, танец цветов хатӗрлерӗмӗр. Хамӑрӑн фестиваля тата тепӗр саккӑрмӗш садике чӗнтӗмӗр. Фестивале хутшӑнакансем ҫамрӑк пулин те шыв ҫинче ташламалли кӑткӑс композицисене лайӑх вӗренсе ҫитнӗ. Ачасем ӗҫченлӗхпе пултарулӑхшӑн хисепе тивӗҫрӗҫ, дипломсемпе медальсем илчӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, Шупашкарта 2015 ҫултанпах «Юные чебоксарцы учатся плавать» муниципалитет проекчӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Унта тӳрех хастаррӑн темиҫе ача сачӗ хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Юрий Марков.